Shvngbe kà svng pà mvrá dvni vrá dvkvt pvlacè nvnggùn lushìlv́m gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 16 ciq kèní 19 ciq høq tashìlv́m wàí. Yohan dang Yesuí dvshá ngò we ya mvril rì svng ngàí kapà nvng shvbunglv́m í ma gvt tø̀mø cv̀mré rì rung nø angmaq rvmnvng rì svng nøngmaqí namaq dvpvt bishun møtnaì we lemèlv̀m nø namaq dvpvt rv̀ngshv̀ng wáì nìgø lemèyornøng nìnø wa vkiq rì dø vshv́me. Kadø íe wani Yohan nø v́m gø màv́m aq gø màaqshaq dìdaqì nìnø werìí ang nø cv́ng zv́ngshìe wae. Vsvng angcè pè ngà nø v́m aq nø døngdaq ngà nøng nø rá angmaqí v́mpà bìntì mvlá pè kuyagúnò rì nvng mvrà vl vsvng rì rvmnvng pè èv̄le. Wedø ínìgø gvray ang zøtnøt rvtnøt mv̀ng nø vdu we svng ang bv̀nlì taqkèní dvtanòe wae. Mòngkà tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gø vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kà svng oqà.